بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. فضل التوحيد, АллахӀ цхьаъ варна возаллий, дозаллий, وما يكفر من الذنوب. И цо, цунах бахьана хуьлий, АллахӀ Дала къиношна гечдар аьлла, Дела цхьаъ вар къиношна гечдеш хилар бахьана ду. وقول الله تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла: الذين آمنوا, ийман диллина хилларш, ولم يلبسوا إيمانهم بظلم, и ийман диллинчул тӀаьхьа цара зуламанца кега ца дина шайн ийман, боху Дала. ХӀун хир ду царна? أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Уьш а къематдийнахьа, дуьнен чохьа а, эхартахьа а декъала хиллачарах бу уьш, маршо ю царна, боху Дала. Маршо ю царна, кхерамазалла ю царна. وهم مهتدون, нийсачу новкъа тӀехь берш бу уьш. Дуьнен чохьа а, эхартахьа а декъалалла ю царна, иза АллахӀ Дала оцу Дела цхьаъ варха царна дина беркат ду иза. Дала цара Дела цхьаъ варна царна дина беркат ду иза. Дела цхьаъ вича АллахӀ Дала хьо шена тӀелаьцна ву, хьуна маршо яларций, дуьнен чохь а, эхартахьа а. Хьуна нийса некъ баларций. Иза хьалхара беркат ду Дела цхьаъ варх долуш долу, тавхьидах долуш долу. لم يلبسوا аьлча, لم يلبسوا аьлча кегадар ду-кх иза. Кегадар, шен ийман кегадар зуламанцаний. عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه, Ӏубадат ибн Самита дийцина, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: من شهد أن لا إله إلا الله. Тешалла дохь цхьаммо, боху Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, لا إله إلا الله аьлла. Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш Дела АллахӀ воцург цхьа а вац аьлла. Тешалла дохь цо, وحده, цхьа а вац, لا شريك له, шеца накъост вац цунна аьлла, цо тешалла дахь. وأن محمدا عبده ورسوله. ТӀаккха кхин а цо тешалла дахь, Мухьаммад цунна элча, цунна лай, цунна элча ву аьлла цо тешалла дахь, оцу лайно. ХӀун хир ду цунна? ХьадогӀур ду иза. وأن عيسى عبد الله ورسوله. Ӏийса, тӀаккха а цо кхин цхьаккха тешалла дохь, ша Мухьаммадаца мукъарло йинчул тӀаьхьа, Ӏийса АллахӀан лай хилла, цунна элча а хилла аьлла, цо тешалла дахь. وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. وكلمته, и АллахӀ Дала аьлла хилла долу дашах иза хьаваьлла хилар тешалла цо дахь, كن аьлла, хьаваьлла хилар и Ӏийса, да воцуш, ألقاها إلى مريم, и дош цо Марьяме цо аьлла хилар, وروح منه, и АллахӀ Дала дайтина са хилар и Ӏийса, عليه السلام. И цуьнца цо тешалла дохь, Мухьаммадаца мукъарло яхь цо, Ӏийса цунна лай, элча а хилла аьлла цо тешалла дохь, шен да воцуш хьаваьлла хилар цо тешалла дохь. والجنة حق, тӀаккха а цо тешалла дохь, الجنة حق аьлла, ялсамани бакъ ма ду, иза хилар бакъ ма ду, والنار حق, и жоьжахати хилар бакъ ма ду. أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. И АллахӀ Дала ялсамани чу вогӀуьйтур ма ву иза, ялсамани чу вогӀуьйтур ма ву иза шен Ӏамале хьаьжжина аьлла. على ما كان من العمل. على الذي боху ду-кх, ما кхузахь الذي маьӀна ду цунна. Шегахь хилла йолу Ӏамале хьаьжжина ялсамани чу вогӀуьйтур ву. Иза шолгӀа болу бекхам бу, сийлахь волчу АллахӀ Дала тавхьидах луш болу. Дела цхьаъ варха луш болу бекхамшах бекхам бу ялсамани чу кхачар. Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду иза. ولهما في حديث عتبان. Ӏитбанера деана хьадис ду, тӀаккха Бухари, Муслим чохь деана долу. لهما аьлча Бухари, Муслим чохь боху ду. فإن الله حرم على النار, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьарам дина хьуна жоьжахатин, мила вина цунна хьарам? من قال لا إله إلا الله. لا إله إلا الله аьлла волу сага хьарам вина хьуна цо жоьжахатин. Иза кхоалгӀа болу бекхам бу Дела цхьаъ варх. КхоалгӀа долу дозалла ду иза Дела цхьаъ варха, цо иза жоьжахатах ларош хилар. ТӀаккха и لا إله إلا الله муха аьлча тоьа и, ца тоьа? ХӀун муха ала дезаш ду иза? يبتغي بذلك وجه الله. И АллахӀе дикане сатуьйсуш, АллахӀигара ял сатуьйсуш, АллахӀе юьхьгаре сатуьйсуш ала дезаш ду цо иза. И хӀун бохург ду? Даггара ала дезаш ду цо иза. Даггара аьлча оцу ла илаха иллаллахӀ, даггара аьлча хӀун хуьлуш ду? Даггара аьлча цо Ӏамале вуьгу саг. Цунна дегӀа тӀе гучудолуш ду иза. Цунна дегӀа тӀе гучудолуш дацахь, иза ла илаха иллаллахӀ цунна кхочуш ца хилла боху Ӏеламнаха. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадискахь билгалдина иза, и ла илаха иллаллахӀ шен бехказлонаш юй. ТӀаккха иза аьлчахьана долуш дац и ла илаха иллаллахӀ. Цуьнан бехказлонаш ю, и бехказлонаш вай хьахор ю доцца. ТӀаккха Абу СаӀид ал-Худрис дуьйцу, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «قال موسى يا رب». Мусайгара хабар дийцар Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо элира боху: «Я, хӀай сан Дела», аьлла. «علمني شيئا», Ӏамавехьа со цхьана хӀумане, «أذكرك وأدعوك به». И оцу хӀуманцани, оцу цӀарцани, оцу дуьхьанцани аса со хьоьга, хьо хьахор волуш, хьоьга хьесталур волуш оцу хӀуманцани. Хьан Ӏамадехьа шуна, нехан доцуш долу цхьа хӀума Ӏамадехьа шена аьлла-кх Мусас, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха Дала цуьнга аьлла боху Делан Элчано: «قل يا موسى», хӀай Муса, ахьа ала ахьа ла илаха иллаллахӀ. Ахьа ала ахьа, дӀакхайкхаде ахьа. И уггар деза зикар ду хьуна ла илаха иллаллахӀ алар. АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ цхьа а вац алий, дӀакхайкхаде ахьа. ТӀаккха цо элира боху: «يا رب، كل عبادك يقولون هذا». ТӀаккха Муса жоп делира боху: «ХӀай сан Дела, хьан мел волу лайно олуш ма ду яра, массаьрна а хууш ма ду яра», аьлла элира боху цо. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала жоп делира боху Мусага: «ХӀай Муса, لو أن السماوات السبع», хьуна хаалахь, ворхӀ стигланний, «وعامرهن», оцу стигланаш чохь волуш волу, долуш долу мел долу малайкий, «غيري», со воцург. АллахӀ Дала ша юкъера веккхина. «والأرضين السبع», ворхӀ латтанший, «في كفة», ворхӀ стиглий, ворхӀ латтий, цу чохь долуш долу мел долу малайкий. АллахӀ Дала цхьана терзан тӀе дуьллахь, цхьана сакан чу дуьллахь терзан. «ولا إله إلا الله في كفة», и ла илаха иллаллахӀ вукху агӀор диллина, цо и дуьстича, и стигланаш, латтанший ла илаха иллаллахӀ вовшах дуьстича, «مالت بهن لا إله إلا الله», боху АллахӀ Дала. И ла илаха иллаллахӀ дазлур ма дара боху оцу стигланаш, латтаншел а. «مالت» боху, вахьтаьӀира боху ду-кх иза. «مالت» аьлча, сеттина хуьлу а, вахьтаьӀна а хуьлу, дазделла а хуьлу. رواه ابن حبان والحاكم وصححه. Ибн Хьиббанс, Хьакимс деана хьадис ду яра, цхьаболчара гӀийла ду аьлла. ТӀаккха, амма цунна дуккха некъаш бу, и хьадис мегар ду аьлла Ӏеламнаха. Цхьаболчара Даудигара деана аьлла, иза мелла а гӀулехь ду олу кху Мусайгара деанчул а. Даудигара, Дауд шен кӀантана дина весет ду олий. ТӀаккха Тирмизис дийцина, وحسنه, ша дика ду аьлла дийцина Тирмизис хьадис. وحسنه аьлча, Тирмизис дика дина боху ду и хьадис. Анасе дийцина, رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم. ТӀаккха къудуси, хьадисул къудуси ду-кх хӀара. Дала элира аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху хьадискахь. Дала аьлла, Къуръан чохь хила йиш йолуш ду, хьадис чохь хила йиш йолуш ду. Хьадисах къудуси олу, Дала аьлла аьлла долу хьадисах. «يا ابن آدم», аьлла, кхайкхам бина боху, хӀай Адам воӀ аьлла. АллахӀ Дала: «لو أتيتني بقراب الأرض خطايا». Яра а, кхин цхьа дазал ду-кх тавхьиди, Дела цхьаъ варх тавхьиди, дазал ду яра. «لو أتيتني بقراب الأرض», хьо шена дуьхьал вогӀахь, «لو أتيتني», веллачул тӀаьхьа хьо шена дуьхьал вогӀахь, «بقراب الأرض», «بملء الأرض» аьлла-кх Ӏеламнаха. Латтан барамал, окху дуьнен тӀехь долуш долу мел долу латтан барамал, цунна дазал, хьо къинош дахь шена дуьхьал вогӀахь, оццул. ХӀинца окху дуьнен тӀехь латта мел ду, и цунна дазал мел ду. Оццул хьо шен къинош дахь дуьхьал вогӀахьа, «ثم لقيتني», цул тӀаьхьа шена хьо дуьхьал кхетахьа, «لا تشرك بي شيئا», шеца накъост веш воцуша, цхьанна хӀуманна тӀехь, дуьӀан тӀехь, тӀе болх биллар тӀехь, дехар тӀехь, цхьанна хӀуманна тӀехьа, шеца накъост лоцуш воцуш хьо шена дуьхьал вогӀахьа, «لأتيتك بقرابها مغفرة». Ша хьуна карор ма ву хьуна, боху Дала, ша хьуна дуьхьал вогӀур ма ву хьуна, оццула ахь къинош шелла а, Ахь къинош ма-дарри оццул дуьхьал хьуна къинхетам бахьа ша вогӀур ма ву хьуна. И хьан къинош дӀахьулдеш, къинхетам бахьа ша дуьхьал вогӀур ма ву хьуна аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала кхаъ боккху цу лайне. И хӀун бохург ду? Оцу тавхьидо, Дела цхьаъ веш, и дуьхьал водахь цо мел дукха къинош хилахь а, АллахӀ Дала оцу Дела цхьаъ варх бахьана даьлла, цунна къиношна, мел долу къиношна гечдийр ду бохург ду иза.